Puroguraamu ya Dokita Deep ningashi Development Response to Displacement Impact Project ekatandikwaho kuhwera disiturikiti ezirikutuuza empungi kurabira omu ofiisi y'enganzi y'eihanga kandi kurugiirira ahari mukuru w'entebe ya kataano, puroguraamu egi eya Dokita Deep ehindwire kihango omu disiturikiti y'Isingiro. And you see where Doctor Deep find us and now where we are, you will know that at least Doctor Deep has worked. Guest of honor, my request, my humble request was that we request that vote to be increased if there is any possibility. Abeebembezi boorekire okusiimana munonga ahabw'amaizi, amashomero hamwe n'amarwariro ebikozirwe omuri Isingiro. Scheme started in January this year and was completed in July. Hoona ogu ku abuurize abantu ba buriijo, baamweshengyereza ngu ekitongore eki kyongyerweyo ogundi mugisha. Nitukimwenda aha butaka bwaitu ahabw'okuba atukoreire eirwariro riboneire, mbwenu nitukimwenda abe tube tukiri nawe. One, we request for upgrading of the facility. As the facility is upgraded, the basic kit package for medical supplies also increases, thereby at the, the, we can get enough supplies which can last for more than 2 months. Gakongyerwaho, eky'okubanza amaizi gonka tigakumara, gagiire omu tauni mwonka. Ahandi omu kyaro turi kubi, turiyo nitunywa ebyaganda. Ekyakabiri amashomero turi kubi, ku mwakutongyera n'aha mashomero tukaba gye. Ekyakashatu n'enguuto okuza omu byaro byaitu. Nze nina okwogera, nze nina okwogera. Kituufu njagala nnyo okwogera kuba ndi musomesa ate nange njagala okwogera n'abo abanunula. Buli lw'olonda akalulu naawe obeera onunudde Uganda. So kyenva mbagamba abakola ki abanunula mu pulojekiti mwagala bagyongereyo oba tusibeko emigugu tuddeyo? Kuba kati njogera nammwe bennyini, si bano bakulu bannange bano, aa mmwe bennyini bekikwatako. Kati pulojekiti mugamba bagyongereyo, bagyongereyo ku ki? Mbwenu ebintu ebi nyine amatsiko ngu ku twakutunga enguuto, tukatunga amashanyarazi, tukatunga amaizi, tukagira amarwariro n'amashomero, itwe Isingiro nituba twaba gye. Gashakwa Ruth Nuwamanya.